Kün şerifleriñiz hayırlı olsun! Bugün dekabrniñ on ekisi ve Qırım işğaliniñ 1019-ncı künü. Şimdiki efirimizde böyle haberler. Siyasiy mabüslerniñ qorantaları insan aqlarınıñ bozuluqları aqqında ikâye eteler. Segodnâ sınovey Bugün našego naroda milletimizniñ naznaçili oğullarını prestupnikami. cinayetçiler olaraq Ne belgileyler. potomu Türkiyede kene patlama yüz berdi. Pussy Riot Sentsovnı qorumağa tırışa. 20 yıl Rusiye türmesinde olmaq onıñ içün ölümdir. Meclis reis muavini Ahtem Çiygoznıñ apiste tutuv müddeti aprelniñ sekizine qadar uzatıldı. Böyle qararnı işğalci Kiyev rayon mahkemesi prokuraturanıñ muracaatı esasında belgiledi. Çiygoz keçken senesiniñ yanvar ayında Qırım Yuqarı Şurası ögünde sanki kütleviy nizamsızlıqlarnıñ teşkil etmesinde qabaatlanıp yaqalandı. Meclis reis muavinini on yılğa qadar serbestlikten marum ete bileler. İşğal etilgen Qırımda insan aqlarınıñ Bütündünya kününde siyasiy mabüslerniñ aileleri konferentsiya keçirdiler. Anda Qırım birdemligi teşkilâtınıñ faalcileri ve yuristler iştirak etti. Mabüslerniñ yaqınları apiste tutulğan mabüsler nasıl şaraitlerde bulunğanı aqqında ikâye ettiler. Mında endi eki yıl devamında insanlar ğayıp ola, musulmanlarnıñ evlerinde tintüv keçirilip, yaqalanuvlar ötkerile. Yarım yıldan berli dünyanıñ çeşit köşelerinden insanlar raatsızlanalar, Ervin qayda dep soraylar. İnsanlar qanunsız şekilde ağır şaraitlerde türmelerde bulunalar. Bu Arsen Cepar ile olğan vaziyet, onı ameliyattan soñ baqımsız ve ilâcsız türmege oturttılar. Ayrıca şaraitlerni qayd etmek kerek. Bizim malümatlarımızğa köre, beş Qırım musulmanı psihiatrik hastahanede. Musulmanlarğa islâm şartlarğa köre yasaq etilgen domuz etini bereler ve beraberlik cuma namazını qılmağa yasaq etile. Advokat, yurist ve uquq qoruyıcılarğa basqı, bu em de advokatlar Kurbedinov ve Semedlâyevniñ ofislerine kirmege ıntıluvı. Em de advokat Polozovnıñ Meclis işinde şaat olaraq celp etmesi, neticede bu onı qoruyıcı olaraq cinaiy işlerde tış çıqarmağa imkân bere. Jurnalistlerge basqı yapıla. Bugün milletimizniñ oğullarını cinayetçiler olaraq belgileyler. Olar cinayet yapqanı içün degil, kimseniñ istegi içün, qadın ve balaları olarnıñ aqayı ve babası cinayetçi olğanı tanımaq kereklermi? Halq kene de o cinayetçi olğanını añlamaq kerekmi? Yoq, iç bir vaqıt bu olamaz. Yardım eli, Kiyevde qırımtatarları hayriye yarmalığı aktsiyası keçirdiler. Anda lâqayt olmağanlar Qırımdaki siyasiy mabüslerniñ balalarına qol tutmağa tırışqanlar. İşğalden soñ esas Ukrainağa köçken ana-babalarınen balalar tatlılıqlar ve öz qolunen yapqan eşyalarını taqdim etkenler. Merasimde çölmekçilik, tamğa örmesi ve fes tikilüvi boyunca master-klasslar keçirildi. Neticede 41 biñ grivna toplandı. Olarnı Kreml mabüsleriniñ ailelerine yollaycaqlar. Qırımda vesayetsız olğan 70 bala qalğan. Biz anamnen çak-çak pişirdik ve men resim yaptım. Bugün biz olarnı satacaq olamız. Babalar yanında yoq olğan balalarğa yardım etmek isteymiz. Olarğa destek köstermek pek isteymiz ve mümkün olsa, çoq para toplamağa tırışıp, olarğa yollamaq isteymiz. Geroyi, tse naşi diti, diti krımskiye, şço na materikovıy Qaramanlar, bu Ukrainie, qıtaiy voni Ukrainada bulunğan bizim Qırım protâguyut balalarımız. ruku Olar dopomogi Qırımda bulunğan yaşdaşlarğa svoyim yardım qolunı uzatalar. Bugün rovesnikam, tahminen yaki 70 bala Krımu. ana-babasız qaldı, çünki Segodnâ olarnı qanunsız şekilde mayje Rusiye işğalci 70 basqıncılar ditoçok yaqaladı. naşıh zalışılısâ bez batkiv. Türkiyede matem, İstanbulnıñ Beşiktaş rayonında Vodafone Arena stadionı yanında yüz bergen patlav neticesinde 44 insan elâk oldı. Daa 166 kişi yaralandı. On üç adam yaqalandı, olar patlamalarnıñ teşkil etmesinde şekleneler. Mesüliyetni öz boynuna Kurdistannıñ Azatlıq Toğanı teşkilâtı alğan. En önemli konu bu terör belasıyla bununla mücadelede. Bir defa milletimin, halkımın sonuna kadar bu mücadeleyi sürdüreceğimizden şüphesi olmasın. Yani eğer bizi bunlarla korkutmayı falan hedefliyorlarsa biz öyle korkup meydanı bu alçaklara, bu kahvelere bırakacak kadar alçalmadık. Qırım işğali neticesinde yarımadada olğan vaziyet İstanbulda közden keçirildi. Konferentsiyada bulunğan mühbirimiz Emine Halil bu aqta tafsilâtlıca añlata. İstanbul Qırımtatar medeniyet ve qarşılıqlı yardımlaşma derneginde sıradaki cuma konferentsiyası olıp keçti. Bu seferki mevzu Qırımnıñ bugünki vaziyeti edi. Konferentsiya alıp barıcısı, filologiya ilimleri doktor namzeti Raneta Gafarova diñleyicilerge al-azırda Qırımda işğalden soñ meydanğa kelgen vaziyetni añlattı. Menim esas hedefim ya da amacım edi, qırımtatarlarnıñ bugüngi meselesi, bugüngi yaşağan durumı. Çoq şeylerni Türkiyede bizim vatandaşlarımız bilmey. Türkler bizim meselemizni bilse, o qadar biz destek körermiz. Konferentsiya diñleyicileri Qırım ile bağlı mevzular Türkiyede kerek derecede aydınlatılmağanını tüşüneler. Olarnıñ fikrine köre, bu bilgiler Türkiyede yaşağan halqqa keñ şekilde berilmegeni içün, türklerniñ çoqusınıñ Qırımnıñ işğal olmasına qarşı belli bir fikirleri yoq. Bunıñ kibi konferanslar sürekli olmalı, çünki halq sürekli uyanıq tutulmalı. Halq uyanıq tutulmadığı içün insanlar işğale qarşı bilinçlendirilmediği içün bugün bu durumdayız. Yani Türkiye'de insanların tamamen bu işğale qarşı doğru bir şekilde bilinçlendirilmediğini düşünüyorum. Türk gençleri, Türk halkı Türkiye dışındaki Türk topluluklarını yeteri kadar tanımıyorlar. Yani Kırım'ın bir Türk yurdu olduğunu toplumun büyük kesimleri bilmiyor. Bu yüzden gerekli yeteri kadar tepkiyi gösteremedi Türkiye. Raneta Gafarovanıñ sözlerine köre, türk mediası Qırım meselelerini kerek derecede aydınlatmağanıñ sebebi, Türkiyeniñ Rusiye ile dostane munasebetleridir. Bu siyasiy ve qırımtatarlarnıñ meselesini çoq açıqlamağa qorqalar, ğaliba. Çünki bu siyaset tarafından Rusiye büyük bir imperatorlik ülkesi ve Türkiyemen, elbette, çoqtan tarihten bağlantıları bar ve Qırım o konuda şimdi bir deprem olaraq, zilzila olaraq tura ve media bu konunı, elbette, açıqlamağa qorqa. Ananeviy cuma konferentsiyasında ellige yaqın diñleyici bar edi. Tedbirden soñ ise musafirler tava loqum aşap, Qırım ile bağlı mevzularnı öz aralarında muzakere ettiler. Emine Halil, Vladlen Melnikov, Zaman, ATR, İstanbul. Gibridnaya deportatsiya serlevası altındaki fotosergi Ankaradaki Gazi universitetinde açıldı. Fotoresimler müellifi Rusiye jurnalisti Anton Naumlüktır. Onıñ sözlerine köre, fotoserginiñ serlevası 26 fevral işi boyunca yaqalanğan Ahtem Çiygoznıñ ana-babasınıñ intervyüsından soñ peyda oldı. Biz bilemiz ki, qırımtatarlarnıñ bir qısmı yañı şaraitlerge alışıp, Rusiye akimiyetiniñ strukturasına uydı. Şimdi olar bese-belli özüni yahşı is ete. Lâkin kerçekten de olarnıñ sayısı azlıqnı teşkil ete. Halqnıñ esas qısmı ve onıñ tarihı aynı bugünki künde teşkil etile. Ve men onı köstermege istedim. Aslında, bu olğan vaqialarnıñ hronikasıdır. 27 Şubat 2014 tarihinden beri, 1000 günden beri işgal altında. Kırım'ın işgaliyle birlikte Kırım'da yaşanan problemler artarak çoğalmaya başladı. Bugün burada Kırım'da bu insan haklar ihlallerine maruz e, kalan kesimle ilgili olarak e, bir e, fotoğraf sergisiyle bunları bir nebze size anlatmaya çalışacağız. İstanbulnıñ merkeziy soqağı İstiklâl caddesinde qırımtatar gimni ve türküleri yañğıradı. İnsan aqlarına bağışlanğan Rusiye işğaline narazılıq köstergen qırımtatarları protest mitingini yaptılar. Tedbir aqqında mühbirimiz Emine Halil añlata. İnsan aqları kününe bağışlanğan protest mitingi İstanbulda olıp keçti. Miting şeerniñ merkezlerinden birinde bulunğan İstiqlâl caddesinde oldı. Tedbirge qoşulğanlar başta Galatasaray litseyi ögünde toplaştılar. Avrupaya ve Amerikaya seslenmek içün geldik. Biz Qırımda türküz ve müslümanız. Batı hristiyan toplumuna gösterdiği duyguyu Qırımdaki kaybolan soydaşlarımız ve apiste olan Qırım tatarlarına gerekli desteği vermiyor. Qırımda bir çoq soydaşımız qaçırıldı, Rusya tarafından kötü durumdalar. Tamamıyla insan hakları ihlal edilmekte. Bundan sonrasında da Qırımla ilişkilerimiz devam edecektir. Oradaki kardeşlerimizin yanında olacağız ve burada da onların sesi olmaya devam edeceğiz. Soñ ise Rusiye konsoloslığı ögüne doğru yürümege başladılar. Yürüş devamında qırımtatar ve Türkiye bayraqlarını tutqan insanlar çeşit türlü protest sloganlarını qıçırdılar. Putin, Qırımdan elini çek! Qırımda ezanlar susmayacaq! Rusyaya mezar olacaq! Qırım Türk, Türk, Türk qalacaq! Rusiye konsoloslığınıñ etrafı polisler ile sarılıp qorçalana edi. Konsoloslıq yanına kelgen cemaat o yerde toqtap sloganlarnı qıçırmağa devam ettiler. Soñ ise qırımtatar milliy gimni ile Türkiye gimnleri yañğıradı. Qırımda qaçırılıp öldürilgen, hapishanelerge qoyulğan insanlar içün dualar oquldı. Selâtu ve selâmu aleyke ya Resûlallah, selâtu ve selâmu aleyke ya. Duadan soñ Qırımda Rusiye işğalinden soñ başlanğan aqsızlıqlar aqqındaki narazılıq sözleri aytıldı. Güya provokasyonla suçlanan Çiygöz 15 yıl ağır hapis cezası ile tehdit edilmekte, onun nezdinde aslında tüm Qırımtatar Türkleri tehdit edilmektedir. Qırımtatar medyalarınıñ taqibata uğrayıp insan hakları ihlallerini duyuran basın organlarınıñ yasaqlanması ve gazetecilerin aşırıcılıqla suçlanması bu ses kesme çabasınıñ bir parçasıdır. Protest çıqışlarından soñ Türkiyeniñ bir çoq şeerlerinde bulunğan qırımtatar dernek reisleri Rusiye konsoloslığı binasınıñ duvarına qara çelenk, yani venok qoydılar. Bunıñ amacı 1944-ten başlayarak rusların halkımıza yapmış oldukları soykırımı ve şu anda da devam eden soykırımı burada protesto etmek içün ve onların bu yapmış oldukları soykırıma, bu hukuksuzluğa, bu işgale bir dur demek içün tepkimizi gösterdik. Rusiyeniñ aqsız rejimine qarşı yapılğan protest mitingine tahminen biñ insan qoşuldı. Tedbirde Türkiyeniñ bir çoq şeerlerinden kelgen qırımtatarları ve qırımtatar davasınıñ tarafdarları bulundı. Biz er zaman Qırım'ın yanındayız, her zaman yanında olmaya devam edeceğiz. Buraya Rusya'yı protesto etmeye geldik. Eninde sonunda Qırım özgürlüğüne kavuşacaktır. Kırım'daki kardeşlerimizin acılarını bugün paylaşabilmek için İstanbul'da toplandık. İnşallah Kırım'daki kardeşlerimizin acılarına, onların orada gördükleri haksızlıklara destek olmak adına onlara bir sıcaklık, bir kucak olarak sevgilerimizi iletiyoruz. 10 Aralık İnsan Hakları Günü'nde bugün İstanbul Taksim'deyiz. Çeşitli illerden Kırım Tatarları bir arada toplandık. Kırım'ın Rusya tarafından işgalini protesto ettik. Biz kısaca şunu söylüyoruz. Rusya Kırım'dan defol. Türkiyede on beş iyülden berli olağan hal, yani çrezvıçaynoye polojeniye olğanı içün protest, miting kibi tedbirler memlekette yasaq. Amma buña baqmadan, İstanbul qırımtatar dernegi evelden ükümetke ariza yazıp, İnsan aqları künü protest mitingini teşkilâtlandırmaq içün şahsiy razılıq alıp, bu yürüşni keçirdi. Protest mitingi İstiqlâl soqağında tahminen üç saat devam etti. Emine Halil, Vladlen Melnikov, Zaman, ATR, İstanbul. Pussy Riot taqımınıñ iştirakçisi Mariya Alöhina Rusiye mabüsi Ukraina rejissörı Oleg Sentsovğa destek kösterdi. Alöhina Avropalı Oskar mukâfatını alğanda Sentsovnıñ mektübinden parça oqup, Avropa kinosınıñ vekillerini zenaatdaşına qol tutmağa rica etti. Seyirciler ayaqqa turıp, Rusiye akimiyetiniñ qanunsızlığına qarşılıq bildirdiler. Oleg Sentsov got a sentence Oleg of Sentsov 20 Sibirde, years of Yakutskta, prison mından and bu now on he is biñ in kilometr Siberia, uzaqlıqta. in Yakutsk. Bugün Yakutskta 46 dereceli ayaz. Bu pek suvuq. Olegniñ eki balası bar. Özü 40 yaşında. 20 yıl Rusiye türmesinde olmaq onıñ içün ölümdir. Men inanam, kerçekten de inanam, biz cemiyet olaraq bu vaziyetni deñiştire bilemiz. It's really cold. And. Bir yaşındaki İsmail Useinov yardımğa muhtac. Oğlançıq Aqmescitniñ altıncı hastahanesinde yanıqlar bölüginde yata. Bedeniniñ 40 fayızı yaralı. Er daim qan plazması kerek. Qannı bazarertesi kününden başlap cuma kününe qadar altıncı hastahanesinde qan berüv merkezinde bermege mümkün. Bunınen beraber qan kimge yollanğanını belgilemek kerek. Malümat içün telefon ekranlarımızda köre bilesiñiz. Bu bizim soñki haberimiz edi. Nevbetteki zaman efirlerimizni qaçırmañız, Eskender Memetov ukrainca taze haberlerinen paylaşacaq. Körüşmek üzre.